bisa gak nih Dene? Halo semuanya, tachahau guys. Kita mau main lagi nih di Sega. Seperti biasa, sebelum mulai main aku mau shout out dulu ya. Inilah shout out for today. Hari ini kalau tukerin uang 1200 bisa dapat 2 kali permainan kartu gratis, guys. Jadi sekarang kita mau langsung tukerin koin. Langsung aja kita bawa struknya buat kita main permainan kartu nih guys. Hojang. 저희가 나 워 저희가 부서 2 가만. 네. 어. 벌써 3. 这个拿到什么？我们每一组号码配的跟那个不太一样。哪一个比较好？我是那个33。可以看吗？33，这个是33什么？33是水晶。水晶。那23呢？也是水晶。哈哈。这个代币石呗。啊？代币石呗。哦。没关系啊，水晶很好，水晶很好。 水晶是什么？水晶就那个亚克力那个。可以再来一次哦。两次，再来抽一个。九号，哎呀。鬼牌，鬼牌。什么鬼牌？没有，哎，真的鬼牌？是什么？我的鬼牌是你，看你要90号还是要9号。好，90是什么？9号是什么？可以先说吗？可以告诉我吗？ 哪一个比较好？哪一个？要不是张九号，感觉先越前面会越好。好好好。还是九四？好，九号。九号是什么？彩票100。啊，九十呢？九十，彩票200。九十二了。哈哈，不知道了。你还没写对不对？啊。我是九十。我以为鬼牌有比较好之类的哎。 因为鬼牌上说，哎，这个是对哦，这个是九，鬼牌威灵，哎呦，九十还不错嘛，抽到你这还可以啊，我搭配多，水晶要不要 dapat ini permata， 然后这个是我们买1000还送的摸彩券，摸彩。 哦，这个不能选哦，颜色。哦，我选蓝色。哦，还有河豚，还有什么？ 没有没有，有河豚跟猫咪，你要选哪一个？河豚。河豚哦，哦河豚好了。OK，好，谢谢。干净干净。Guys。OK， 그러니까 kita mau main yang lempar bola-bola dulu, guys. Wah, lihatnya si Jeremy. Hahaha, cuma 2. 6번. 어, 그쵸? 요, 야!
Kali berapa nih? Berapa nih? 50, yay. Sudah dapat 50 dia. Oh, lumayan. 50. 先中10，然后只中后 50. Eh, punya. Oh. Oke, isu kayak nih. Kok bisa samaan sih? Gue kira dapat 2 kali lagi gua. Cisu 75 dong. Ya, kemana dia? Satu. Lu say. Coba. Ah, oh, gak masuk deh. 7. 5, lumayan lah. Dua lima lumayan. Ya. Kemana lo? Kemana? Ya dua. Kita ganti yang sebelah sini. Ini kayak lebih gede loh bangnya ya. Iya, harus satu lagi. Oh, dua kali. Sudah. Ini parah. Tujuh lima, lumayan. 3 nih. Satu lagi. Oh iya, gue masih ada satu lagi ya. Eh, masih sih? Iya. Berapa nih? Berapa? Jangan satu dong. 5 lumayan. Ya. Iya. Parah. Susah loh kurangnya gede terus. Dibikin halangan gitu jadi gak, orang gak bisa tepak. Iya, orang kan dulu kan dapat terus. Jackpot so. Terus. Dia tahu kalau udah. Susah loh kurangnya jackpot. Iya. Ayo, 25. Dapat 50 juga. Yeah. 50 lagi. Aduh. Hampir. Dah.
Sekarang kita mau main dorong-dorong koin nih guys. Kayaknya udah mau jatuh-jatuh nih di depan nih. Ya, itu koin banyak. Lalu dia di tuan di atas. Ini koin 10 ke juga. Yo, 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 yo. Dikit lagi nih gue nih. Itu soal lah. Oh, iya.一个代币，没有一个代币票。啊，票嘞？啊，票嘞？太多了，有没有问题？加到哪里了？没了，没了，ticket呢？应该是它上面还在转的问题。它上面不转。不过它的ticket呢？没有票出来。我们刚中了好几个。 很多，你们刚刚有这么多吗？不知道。然后没，你看，马上就那么多了。哦，没事。哦， 加到了耶，有。
lembek guys. Udah selesai main guys, sekarang mau pulang. Masih ada koinnya, tapi buat next main lah ya. Oke, thank you for watching guys. Kalian buat kalian yang nonton sampai akhir, thank you banget udah nonton videonya. Bye bye, see you in the next video.